بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou size prinsipal se swar, li pa manz tro, pa manz depas limit. Evidaman, sak dimoun li ena so lapeti diferan. Donk, sak dimoun bizin kone ki apel zis, ki apel tro pou li, e li aret lor zis. Sinon, li met limem dan difikilte. De trwa plas dan Koran, Allah Taala fer mansion manze e bwar, sa ki lisit, sa ki legal, sa ki halal, ki Allah Taala inn prodwir pou zot. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan signifikasion so hadith, li dir, manz kapasite enn tier, bwar kapasite enn tier, e enn tier les lib pou ler, koumsa dimoun la pa anbarase. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, li dir, nou, nou enn qawm, nou enn pep, nou enn group dimoun, nou pa manze amwins ki nou fin. Savedir, si nou pa fin, nou pa manze. E kan nou manze osi, nou pa manze ziska nou rasazie. Nou, nou enn pep, nou pa manze amwins ki nou fin, e kan nou manze osi, nou pa manze ziska nou rasazie. Fondamantalman, divan manze, ena de kalite dimoun. Dimoun ki ena manze, avek dimoun ki pena manze. Fondamantalman, sa mem la. Ninport ki kalite manze ki ou mete. Dimoun ki ena manze, li manze kan li fin. Me dimoun ki pena manze, dimoun ki pena manze, li manze kan li gagne. E dan le de ka, pa manze ziska rasazie. Donk, nou tit, nou revinn lor la, pa manz tro. Nou kone ki nou bizin manze pou viv. Dimoun manze, zanimo manze, djinn manze, et cetera. An se ki nou konsern nou, nou pa viv pou manze, me nou manze pou viv. Li bon ki nou rapel ki bann fov ki manz laser, bann karnivor, vinn dan mo latet, lion, tig, leopar, e kaiman. Sa bann zanimo la, bien souvan, plizier zour reste, plizier zour pase san ki zot gagn nanye pou manze. E pourtan, get zot lafors, get zot ferosite. Mo dire pou enn tigit ou ti kapav dir, ena zis nou, dimoun, ki manze san fin, FAIM, e parfwa san fin, FIN. Mo dir a tou bout san, kan nou zwenn kiksoz, net met dan labous. Nou bizin aprann e retenir ki kan nou manze osi, nou bizin kraz nou manze, nou nouritir, kraz li, kraz li bien. Parski kreasion ki Allah inn fer, kreatir kouma li'nn fer nou, li'nn donn nou plizier kalite ledan. Pran nou letan, kraz li bien, mastik li bien, pou nou tir profi neseser. Nou bizin rapel seriezman ki tou saki nou manze, sipa li repa prinsipal, sipa li enn ti gadgets koumsa, tou saki nou manze, enn fwa ki li rant dan nou lestoma, nou lestoma bizin travay lor la. Enn dimoun ki ena iman, li pou remarke fasilman ki repo ki so lestoma gagne, an partikilie pandan mwa Ramadan. Parski si tout lazourne ou mete mem kiksoz lor lestoma, me lestoma la res fatige. E si ou pena enn disiplinn, lestoma la, on dire, li pa kone kan li pou bizin pare pou li resevwar nouritir, pou li travay li. Sa mank disiplinn la, li demanbre boukou kiksoz, boukou sistem. Pa sinpleman dan nou lekor, li dan nou labitid e dan nou lavi. Donk, fode pa ki enn dimoun li manze tout lazourne. Ou'nn gagn enn kiksoz e ou mete akote. Kan ariv ler pou manze, ou manze. E nou bizin rapel formil, nou repet li, formil ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn mete, manz kapasite enn tier, bwar kapasite enn tier, les enn tier lib. Nou trouve ki pou enn dimoun ki ena, li manze kan li fin. Sa prinsip la bizin koumsa. Me nou trouve ki ena boukou dimoun, dan boukou landrwa, dan boukou sirkonstans, zot manze kantmem zot pa fin. Zot pa manze akoz zot fin. Me zot manze plito par labitid. Tel ler, mo abitie pran tel kiksoz, mo abitie manz tel kiksoz, tel ler, mo abitie bwar tel kiksoz, li ale koumsa. Nou pou trouv li extraordiner kan nou rapel hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, kan zot ena enn malad kot zot, e ki li pena lapeti, li pa kapav manze, li malad, pa kapav manze. Pa bizin zot pran traka pou li, pa pran traka konsernan manze, pa bizin zot fors li pou manze. Parski Allah Taala ena so mwayin ki li pe nouri li. Allah Taala ena so mwayin ki li pe nouri li. Donk, si enn dimoun respekte disiplinn manze etabli par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sou komannman Allah Taala, dan bann premie laliny, li pa pou soufer lourder lestoma e li pa pou soufer lourder lespri. Kot ou pe trouve, plis enn dimoun manz boukou, plis li anbaras limem, li anbaras so lekor, li anbaras so lespri. Direkteman. Fode pa ki mo manze, ou a dire, zame avan mo'nn trouv manze. Fode pa nonpli ki mo manze, ou a dire, apre sa zour la, mo pa pou trouv manze ankor. Nou pou dakor pou dir ki sirtou dan nou bann manze ki ofer a gran fre dan nou bann maryaz, non selman dimoun manz plis ki bizin, azoute a sa, li pran plis ki bizin, pou apre li kit li, kit manze, pou zete. E pourtan, dimoun ki ena resepsion kot li, bien souvan, li'nn pran tou prekosion pou li servi saki dan so porte pli bon. Pli bon diri ki li kapav, pli bon zwayon ki li kapav, pli bon mantek ki li kapav, pli bon laviann ki li kapav, enn seri pli bon. Pou ki letan fini kwi li, letan fini prezant li, enn parti dimoun manze, enn parti dimoun zete. E fode pa ki, ou dire, enn kikenn ki ena maryaz kot li, sirtou kot tifi ki pe marye, fode pa ki li krwar enn obligasion lor li pou donn manze. Wi, walima ena, me walima se garson ki fer. E fode pa ki bann dimoun soufer bann konplex fos e initil, fer bann depans fol, e defwa, bien souvan, pran lamone prete, pa kone kouma pou rann li, avek difikilte, pou al dan gaspiyaz, akoz, nou apel li koumsa, akoz manze anplis. Dan manze, nou pou dakor pou dir ki kalite plis inportan ki kantite. Kalite pli inportan ki kantite. E mintnan, ninport ki kalite, kalite la kapav bon, fode pa ena gaspiyaz, fode pa ena manz tro, fode pa ena dezobeisans dan lalwa Allah Taala, kot Allah Taala dir, pa gaspiye, parski bann ki gaspiye, bann frer Satan. Manze, bwar, pa gaspiye, parski bann ki gaspiye, bann frer Satan. E lor la nou kone ki pa tou sa ki nou manze ki profit nou. Ena manze ki nou manze ki profit nou. Ena manze ki profit nou boukou, ena manze ki profit nou mwins, ena manze ki pa profit nou, ena manze ki fer nou ditor. Pa tou dimoun ki kapav manz mem manze avek mem fasilite, mem repons a manier so lestoma ete, manier so sistem finn etabli. Mintnan, dan enn lot lang, inpe pli lwin, enn dimoun pa pou aksepte ki manz boukou devlop gourmandiz. Enn dimoun inn abitie manz boukou, manz boukou, manz boukou. Finalman, li riske devlop defo gourmandiz. La, si sa arive malerezman, plis li manze, li pa trouv ase. Plis li manze, li pa trouv ase. Me nou pa pe anvi aret la. Andeor manze osi, so gourmandiz etale. Savedir, plis li gagne, li pa trouv ase. Linn koumans par manze, li vinn lor bann lezot kiksoz. So lexanp vinn kouma enn kikenn ki so labous res ouver, li rod dan tou direksion pou li aval kiksoz. E so labous res vid pou li, pe rode toultan. E nanye pa pou ranpli so labous exsepte lapousier kabar, lapousier de latonb. On dire enn dimoun ki'nn koumanse par et gourman dan manze, li'nn kontigne dan konvwatiz, rod kiksoz lezot dimoun fer vinn pou li, li kontign rode, kontign rode, kontign rode, ou a dire letan li'nn mor, bann la inn plas li enn manier ki so labous lao inn res ouver, labous la res ouver mem ziska lapousier kabar kraze, lerla, lerla e lerla selman ki so labous pou plin. Ar ki? Ar later kabar. Enn kout ou gete, ou trouv zimaz la paret lwin. Me letan ou get bann tiran, bann zalim, bann dominer, bann ki fer dominer ar lezot lor later, ou trouve ki zimaz la, li apros ar ou lavi toulezour, ou trouv li. Eski nou pe dir boukou tiran inn koumans par gourmandiz? Wi, nou pe dir sa. Boukou tiran inn koumans par gourmandiz. Li'nn koumans par manze, bwar, li'nn vinn lor pran drwa, pran propriete lezot. Finn koumans par gourmandiz. Depi zanfan, pou insi dir, li'nn manz depas limit. E pa kone si pa li grandi oubien li vieyi. Li vieyi pou li vinn enn tiran, li tiraniz lezot. Me gourmandiz kom tel, nou, nou size pa manz tro. Me gourmandiz kom tel, li pa zis lor manze sa. Dan boukou lang, dan boukou faset lavi, ou trouv gourmandiz, dega ki li fer lor bann individi, dega ki li fer lor boukou dimoun. Enn dimoun rod dir, me to kone, kan gagn bon manze, me kan gagn bon manze la, bizin fer gourman? Pou mo dir, kan gagn bon manze, mo dir bon manze. Pou sa mo bon la atas ar sa manze la, fode mo gagn so gou. Me gou la, kan mo rekonet li? Kan mo trouv li dan pla, pa konn gou la, mwa. Kan mo atrap li dan mo lame, mo pa ankor konn gou la, mwa. Mo'nn met li dan mo labous osi, mo pa ankor konn gou la. Se kan mo'nn kraz li, mo labous inn koumans travay li, la ki mo gagn so gou. Me sa gou la, nou koz distans. Sa gou la, ki distans li ete dan mo labous? Ou le pran alaryer, ledan divan, vinn ziska lagorz, longer pale, ou le melanz lalang, ou le melanz lasaliv, tou li, samem gou la. To'nn fini travay li, ou aval li. Mem bann aliman, bann manze dou oubien sale, for oubien fad, li desann, li desann li. Refleksion gou, li zis dan labous. Samem tou li ete. Apre sa, ki li dipin, ki li diri, ki li fri, sa, kan li desann, li desann li. Zis lamem ki gou la ete la. E nou bizin get bien ki profitab pou nou. Sa refleksion profitab la, fode pa nou abandone sa. Mo pou manz tel kiksoz. Li profitab oubien pa profitab. Pli lwin ki sa. Enn manze, dizon, mem enn medikaman, mem enn vitaminn. Tel vitaminn profitab. Me si mo'nn gagn li dan mwayin halal, li profitab. Si mo gagn li dan mwayin haram, li pa profitab. Dimoun ki ena iman, li pran sa kont. Dimoun ki pena iman, pa pran kont li. Me ki moralite mo pou al gete? Plito pourvi mo gagne. Me o bout di roulo, enn kikenn inn gourman, inn pran propriete lezot, inn amas fortinn, inn kouver li ar lor, et cetera, et cetera, et cetera. Me finalman, se lamor. Pou enn, li al lame vid, me pli grav ki sa, li bizin rann kont. Si li kapav reflesi, li akoz enn mo, gourmandiz, koz gourmandiz ki mo dan difikilte koumsa. Pou nou termine, bann leson, parmi bann leson ki Allah Taala done, mizapar bann profet, nou pran Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Souvan ti pe arive pou limem e pou so bann konpagnon. Plizier zour pase san ki zot ena manze. Dan Makka sa inn arive, dan Madina osi sa inn arive. Defwa ou lir bann resi otantik, ou trouv enn konpagnon di Profet dir, dan nwar, mo lipie inn tap enn kiksoz. Mo'nn al kone enn bout lapo samo. Mo'nn griye li, mo'nn pil li ar ros, mo'nn manze, parski plizier zour mo pa ti manze. Ena bann epouz di Profet ki dir, defwa, plizier zour pase san ki dife alime kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena manze. Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, li marye avek tifi Rasoulullah sallam, Fatima. Li ena zanfan. Premie Hassan, Hussein. Enn fwa pena manze dan so lakaz. Plizier fwa sa arive. Li sort lor sime, li pran sime bazar. Li dir, lor sime, mo'nn trouv enn pies lamone, pa dinar oubien dirham. Pa pou li. Li dir, mo'nn res reflesi, mo ramas li oubien mo pa ramase. Li dir, letan mo'nn kalkile konbien zour nou pena manze, plis mo madam, plis mo bann zanfan, mo'nn ramas li, mo'nn al kot bazar, mo'nn aste bann zafer lorz, lafarinn, mo'nn amenn lakaz, Fatima inn kwi, kwi la, sa li a griye sa. Melanz ar dilo, griye, inn manze. Selman la osi, letan li fini manze, li al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li explik li sa. Ki konbien zour inn res san manze, apre inn gagn sa, inn ramase, et cetera. Rasoulullah sallam dir li, sa enn gras ki Allah Taala inn anvoy lor twa. Dan sitiasion kot li ete, li pa kapav fer diferaman. Donk, Profet sallallahu alayhi wa sallam, ensi ki bann ki ti pre ar li, zot ti manz tigit, me lafors zot ti ena boukou. Lafors fizik e pli ot ki sa, lafors spiritiel. Sayyidina Ali bin Abi Talib, linn deza dan enn lager, derasinn enn laport lavil, pou nou fer konpran. Lour. Linn poz li enn manier ki sa linn servi sa kom bouklie. Proteksion kont fles, kont lans, kont zarm. Letan lager inn fini, finn bizin plizier zom pou lev sa. Savedir lafors la, lafors spiritiel, lafors fizik, sa li sorti depi Allah Taala sa. Me nou, nou pa remarke. Dan nou bann maryaz, nou remarke. Kan to enn dimoun pe manz boukou, sirkonstans koumsa, ou dir li, rann mwa enn servis, donn mwa sa sez la. Sa zefor ki li fer pou pa resi lev sez la, pa lekor. Zefor ki li fer pou li pa resi lev sez la. Pou dir, ayo, mo al anbaras li pou non. Ou dir li, les li bay, mo tir li momem. Donk, otan prekosion nou bizin pran. Parski avek manz boukou, pena nanye kom ilistrasion pli kler ki nou pe fouy nou kabar ar nou ledan. Pou mor, pou mor. Lindi, mardi, ant lindi avek dimans, pou mor, pou mor. Me selman, fode pa nou al dan bann extrem. Parski mem dan ibadat, pa al dan extrem. Sa ki obligatwar ou fer. Me sa ki fakiltatif, pa al dan extrem, ou pa pou kapav tini. Donk, sa mesaz la nou ti anvi pase lor pa manz tro, pa manz boukou. La dernie soz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti manz tigit e li ti bros so ledan boukou. Pena enn fwa ki li rant dan so lakaz, exsepte ki li servi miswak, li bros so ledan. Dan enn hadis otantik, li dir, si mo pa ti per ki sa vinn enn difikilte pou mo oummat, mo ti pou dir zot servi miswak, bros ledan, pou sak wouzou e pou sak namaz. Samem ki defwa ou trouv dan, andeor Moris, bann lezot pei, ou trouv bann dimoun pas enn kout miswak lor zot ledan dan saf. Zot interpret sa, inda kulli salat, kouma namaz pe diboute. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li manz tigit, li bros so ledan boukou, e bann ki konn li dir, so bann ledan ti kouma perl, sallallahu alayhi wa sallam. Fode pa ki mwa, letan mo vini, mwa, mo manz boukou, mo bros mo ledan tigit. Li exakteman opoze a sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans, kont bann fitna, kont zalouzi, kont imoralite. E nou dimann Allah Taala dwa par so bann pli zoli non. Bann non ki kan dimann li, li akorde, kan dimann li pardon, li pardone. Ki li fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, ki li asiste nou lor de nou traverse sur le pont, ki li pardonn nou tou nou bann pese, bann ki nou kone, bann ki nou pa kone, bann ki direk, bann ki indirek. Li sanz nou bann pese an bonn aksion. Ena zis li tousel ki kapav fer sa, e nou dimann avek zis li tousel. E par so gras, so mizerikord, so zenerozite, li akord nou Jannat al-Firdaus. Allahumma amin. Pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann saki li'nn dir nou dimande pou li. Al-Wasila. Pwin, plas pli ot, pli onorab dan Jannat. Kouma li explike sallallahu alayhi wa sallam, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne, e li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gard lespwar pou li gagn sa, li dir nou so ummat, dimann sa pou li. Allahumma amin. Allahumma salli wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain wa Hamza wal Abbas wa ibnu ridwanullahi alayhim ajmain. Wa ummahatil mu'minin ridwanullahi alayhinna ajmain. Wal muhajirin wal ansar min ar-rijali wan nisa wal awlad wal banat ridwanullahi alayhim ajmain. Wat tabi'in, wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, ridwanullahi alayhim ajmain. Kama sallayta wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.